Ce module d'auto-apprentissage est destiné aux étudiants en médecine en DCEM 1. Il a pour objectif de familiariser l'étudiant avec les particularités de l'auscultation cardiaque normale et certaines auscultations pathologiques. Nous allons procéder à un briefing théorique suivi d'une présentation clinique vidéo sur une application de l'auscultation cardiaque. Le foyer mitral. Et il faut savoir que il y a certains foyers où il y a des anomalies à l'auscultation. Il faut systématiquement rechercher les zones d'irradiation, à savoir cervicales, surtout au niveau des vaisseaux du cou en cas de rétrécissement aortique suspecté, descendante, c'est-à-dire le long du bord gauche du sternum dans les insuffisances aortiques, et l'aisselle gauche ou le bord gauche du sternum pour les valvulopathies mitrales. En pratique, il faut définir 5 caractéristiques d'un éventuel souffle ou bruit pathologique au niveau du cœur, qui sont les suivants: le siège, les radiations, le temps, c'est-à-dire au cours de la systole ou la diastole, l'intensité, nous allons voir par la suite comment nous allons évaluer l'intensité d'un souffle, et le timbre. Avant de décrire la pathologie, il faut tout d'abord est perçu à tous les foyers et il marque le début de la systole. Il précède de très peu la pulsation radiale et il correspond à la fermeture des valves auriculo-ventriculaires, c'est-à-dire mitrale et tricuspide. Le deuxième bruit, c'est le B2. Il est perçu aussi à tous les foyers, mais l'intensité est maximale au foyer aortique et pulmonaire, comme il traduit la fermeture de ces valves, et il marque le début de la diastole. C'est-à-dire, sur le plan pratique, lorsque vous allez mettre votre stéthoscope sur le thorax du patient, vous allez entendre les bruits suivants: lop, top, lop. Et que la systole elle est plus courte que la diastole, et il ne faut pas oublier de prendre le pouls en parallèle. Par exemple, chez les patients emphysémateux et obèses, nous allons avoir une petite difficulté à entendre un dédoublement physiologique du B2, c'est-à-dire lorsque nous allons entendre le B2, nous allons avoir l'impression d'entendre deux bruits en fait. Lors de l'inspiration, il va y avoir une désynchronisation des deux ventricules par l'inspiration afin d'augmenter le retour veineux. Toujours dans l'auscultation normale, nous pouvons entendre deux autres bruits possibles, qui sont le B3, qui est entendu à la pointe en décubitus latéral. Il est protodiastolique, il marque le tout début de la diastole, et il a une tonalité proche de B2. Il est de faible intensité, il est physiologique chez le sujet jeune. En dehors de ce contexte, il est très évocateur d'insuffisance cardiaque, et dans ce cas, il est appelé alors un bruit de galop. Il persiste en cas de fibrillation auriculaire. Le B4, même localisation d'auscultation, c'est un bruit de remplissage perçu cette fois-ci en fin de la diastole. Il est contemporain de la systole auriculaire, il précède alors le B1. Il n'est pas entendu en cas de fibrillation auriculaire. Chez l'adulte, le B4 est pathologique. Il est appelé alors un galop présystolique. Il signe une insuffisance cardiaque. Sur le plan pratique, il est difficile d'entendre ces deux bruits. Mais si vous voulez vous amuser à percevoir ces deux bruits, mettez-vous un seau qui est vide en dessous d'un robinet et ouvrez le robinet. Le premier bruit que vous allez entendre au contact des gouttelettes d'eau avec le seau, c'est le B3. Lorsque vous allez fermer votre robinet et votre seau est rempli, le dernier bruit que vous allez entendre, c'est le B4. Passons à l'auscultation pathologique. Nous allons décrire 4 chapitres. Les bruits anormaux surajoutés, les souffles et le frottement péricardique.
Les anomalies des bruits B1 et B2 peuvent être, comme nous avons vu, une diminution de l'intensité, en cas par exemple d'épanchement péricardique. Le B1 est intense dans le rétrécissement mitral. Nous allons dire qu'il s'agit d'un éclat de bruit du premier bruit. Le B2, il peut être diminué ou aboli en cas de rétrécissement aortique. Les bruits anormaux, en cas de systole, ils sont représentés par ce qu'on appelle le clic. Ils sont rares et c'est un bruit qui est sec et bref. Nous pouvons percevoir ce genre de bruit en cas de rétrécissement aortique et rétrécissement pulmonaire congénitaux. Dans ce cas, nous parlons d'un clic proto- et mésosystolique. En cas de prolapsus de la valve mitrale, nous pouvons entendre un clic méso- ou télésystolique. Il s'agit de 3 sons qui sont espacés. Vous allez entendre le B1, puis après un clic associé au souffle d'insuffisance mitrale, puis après vous allez entendre le B2. Il correspond à la mise en tension brutale des cordages. Il faut savoir que tout bruit diastolique est pathologique. C'est-à-dire du moment où vous avez entendu un bruit au cours ou un souffle au cours de la diastole, il s'agit forcément de quelque chose de pathologique. Nous distinguons deux situations, le claquement d'ouverture mitrale dans les rétrécissements mitraux et les bruits du galop. Nous avons décrit tout à l'heure, c'est quoi le bruit du galop? Chez l'adulte, il est souvent pathologique, il marque une insuffisance cardiaque et c'est un bruit de remplissage d'un ventricule insuffisant et c'est des bruits qui ne sont pas très intenses mais qui sont de tonalité grave. Nous allons passer à l'étude des souffles. C'est quoi un souffle? Un souffle, il traduit des turbulences entraînées par un écoulement sanguin qui n'est plus laminaire. Ils sont dus à des anomalies des valves, à une éventuelle communication anormale entre les cavités cardiaques ou encore à une augmentation du débit cardiaque. Ces souffles sont souvent maximum dans la région thoracique qui est la plus proche du lieu de naissance. Un souffle a la particularité de se propager électivement dans le sens du courant liquide qui lui a donné naissance. Nous revenons aux caractéristiques de tout souffle, le siège, l'irradiation, l'intensité, la chronologie et le timbre. Les souffles systoliques peuvent être des souffles d'éjection ou bien de régurgitation. Le souffle éjectionnel, il est souvent intense. Il a un timbre râpeux. Dans ce cas, lorsque vous mettez votre main sur le sternum, vous pouvez sentir ce qu'on appelle un frémissement. Il est souvent d'intensité croissante pendant la systole, maximum autour de la mésosystole, et son intensité augmente après une longue diastole. Où nous pouvons entendre un souffle systolique, essentiellement dans le rétrécissement aortique, le rétrécissement pulmonaire et la communication interauriculaire et la cardiomyopathie obstructive qui est aussi une sorte d'obstacle à l'éjection du sang, tout comme le rétrécissement aortique est la conséquence d'un rétrécissement ou d'un obstacle à l'éjection du sang secondaire à une calcification ou une fusion des sigmoïdes aortiques. Il est de siège maximal au foyer aortique, c'est-à-dire au deuxième espace intercostal droit. Il irradie vers les carotides. Il débute après le B1, dont il est séparé par un bref silence. Il est maximal au niveau du mésosystole. Il décroît pour disparaître avant le B2. Il est intense. Il a un timbre rude et râpeux de tonalité grave. L'abolition du B2 est en faveur d'un rétrécissement aortique très serré. Sur le plan pratique, vous allez entendre deuxième exemple fréquent qui est les communications interauriculaires. Le souffle systolique éjectionnel est entendu au maximum au niveau du foyer pulmonaire.
car il traduit un hyperdébit pulmonaire ou encore un rétrécissement pulmonaire fonctionnel. Nous allons trouver un dédoublement espacé et fixe du B2. Les irradiations sont au niveau du dos et des aisselles. L'intensité est entre 1/6 à 2/6 au maximum. Les souffles de CIA ne sont pas très intenses. Et c'est un souffle qui est rude et râpeux, accompagné d'un clic éjectionnel au foyer pulmonaire chez l'enfant, et même parfois un roulement diastolique au foyer tricuspide. Les souffles de régurgitation traduisent un reflux systolique de sang d'une cavité à forte pression vers une cavité à basse pression. Leur intensité est d'emblée maximale et constante. Ils couvrent la systole et aussi toute la systole, holosystolique, et leur intensité ne varie pas après une diastole longue. Ces souffles sont trouvés dans les insuffisances mitrales, les insuffisances tricuspides ou aussi dans les communications interventriculaires. Le souffle d'insuffisance mitrale est entendu à la pointe, il irradie vers l'aisselle, il est holosystolique, il a une intensité variable, son timbre parfois ce souffle il est télésystolique ou mésotélésystolique dans les prolapsus de la valve mitrale. Sur le plan pratique, nous allons entendre un souffle aspiratif. Les souffles d'insuffisance tricuspide ont presque les mêmes caractéristiques de l'insuffisance mitrale, diffèrent par la localisation au niveau du foyer tricuspide et il augmente à l'inspiration profonde. Les souffles des communications interventriculaires sont systoliques, holosystoliques, sont souvent intenses et ils sont localisés au niveau de la région mésocardiaque, au maximum au niveau le long du bord gauche du sternum, quatrième espace intercostal, et ils s'irradient en rayon du roux. Passons à l'étude des souffles diastoliques. Ils traduisent soit un rétrécissement valvulaire, mitral ou tricuspide, ou bien des souffles de régurgitation valvulaire, insuffisance aortique ou pulmonaire. Le souffle de rétrécissement mitral ou roulement mitral est perçu à la pointe. Il a un timbre sourd et grave. Il augmente en décubitus latéral gauche et après un effort. Avec peu d'irradiation, il est holodiastolique, avec un renforcement bref présystolique. Ils irradient classiquement vers la pointe, ils sont d'intensité variable, mais le timbre il est doux et aspiratif. Ils débutent après le B2, ils sont holosystoliques, d'emblée d'intensité maximale puis décroît progressivement. Ils sont mieux perçus en position assise, penchés en avant et en expiration forcée. En cas d'insuffisance aortique importante, nous allons trouver aussi un souffle systolique d'accompagnement qui est un souffle d'hyperdébit, un roulement de Flint apexien qui traduit physiologiquement une sorte de rétrécissement mitral physiologique par le débit important et un claquement mésosystolique bref. Les souffles continus, c'est surtout les souffles de persistance du canal artériel. Entendus au niveau du foyer pulmonaire et sous la clavicule gauche, ils sont d'intensité variable et accompagnés parfois d'un frémissement télésystolique. Ils sont assez fréquents chez les enfants. Enfin, les frottements péricardiques, c'est un bruit dit surajouté, il est superficiel.